Inuugujoq, tassa ullumikkut pingasunngornermi februaarip arfernganni aallakaatitsinitsinni qulit tungaanut isiginnaarluarisi. Angaju, tassa ullumikkut uanga hot seatimiippunga, illit kingullermik hot seatimiikkavit. Ila. Tassa imaakkami paarlakaajattarumaarpugut aamma Katrine uterpat taamaalilluni aamma tulliani peqataajumaarpoq. Taava sammerusuttakkagut sammisartussaagatsigit, illit kingullermik suumaajuku sammigigut? Angaju. Nuanningaaravit. Kingullermik suna sammivarput, tassa aliortukkat misigiseqqumiitsut, qivittut ilaat ilanngullugit. Ja. Taamaappoq. Taava tassa taamaalilluni Angajup soqutigisaa sammerusunnikuusaa pigatsigit uanga ullumikkut eqqartorusutakka hot seatinni sammissavagut. Immaqa tassa iserfigiinnarutsigit, kinguaassiuutitigut nappaatit. Aamma danskisutaallugu kønssygdom. Sammisussaavagut. Soo. Soo. Nalunngilagut suunersut tamatta eqqissiinnaratsi nutaajunngillat. Tassami nappaat taakkua inuusuttut nappaataat. Hai. Tassami inuusuttut nappaataanerput kisianni nappaataapput. Nå, inuusukkunnaarnikuuvoq asuliuna. Asuliuna, aap nalunngilarput ila. Soo. Isumakkeerfigisigut imaassinnaavoq ilaanni uanga oqartartunga kønssygdomme. Ajunngilaq. Kia, uanga sungiusimanngikkiga kinguaassiuutitigut nappaatit. Tassami ulluinnarsiutiginerupajaratsigu immaqa nappaatit taaginnartartigit, aat, nappaatit taakkuusut annertunerusumik immaqa. Suut samminiarpagut? Gonorré, syfilis aamma klamydia. Taakku pingaarnertut sammissavagut. Hai. Hai. Taava illit isiginnaartutit aamma aqagu raatiukkut aamma aallakaatitsinitsinni toqqaannartumik sammisussaagatsigit ullumikkut sammisimasagut. Taamaammat oqaluttuassaqaruit illit nammineq misiginikuusannik aamma eqqartukutsoorsinnaavatit. Kinaassutsip isortukkusukkukku tassa qupperneqarpugut Facebookimi Senior Wow Wow massakkut 11.000 sinnerlugit nappaaviit? Ja. Okay. Qanoruna? Massakkununa Qaanaameriarama eqqaasassaqalaarlunga. Aha. Tassunga killeriaratta. Aqagu raatiukkut aallakaatitsilerutta tamakku pissanngilagut. Uffami. Utoqqatserpunga. Massakkut Qaanaamiikkama. Qaanaami aallakaatitsissaagatta. Hinagguni, inuggui. Uffami. Uanga kukkusunga. Tunngittunga. Kisianni imaakkami ila tassa nalinginnaasumik sisamanngornikkut ilumoortuinnaqqissaarput. Nitsinni ippassaammat sammisagut, det vil sige ullumikkut sammisagut, raatiukkut pisarumaarpagut. Taanna aamma sammeqqikkumaarparput. Taava kisianni ilissi aamma eqqaamallugu, arlaannik eqqartugaqarusukkussi uummammioqarussi imaassinnaavoq iluaallattusi sunannguaq sunarsuarluunniit eqqartorsinnaagassiuk massakkut pineqartumik soorlu kinguaassiuutitigut nappaatit eqqaassagaanni taakku pillugit oqaluttuarsinnaakutsoorpusi aamma. Atorluarneqarsinnaapput raatiumi aallakaatitsisussaavugut aamma illit pingasunngorpat tulliani, tassa sapaatip akunnera tulliani, imaassinnaavoq tassa sammisinnaagatta. Ila. Paasinarsiumaarpoq. Paasinarsiumaarpoq. Sukkulluunniit atorluarneqarsinnaapput tamakkua eqqartortillugit ila. Soo. Soo. Nå, tassa imaak nappaatit kønssygdommit sammivagut. Suli allattoqarnikuunnginnami taakku pillugit, taamaammat paasinialaarnikuuvunga. Kisitsisit sammilaassavagut, arnat angutillu, taava apeqqutaallutik qanoq ukioqarnersut sumilu illoqarfinni nakorsiarnikut nappaateqarlutillu paasillugu kisitsisit pinikuuakka. Hai, pissanganaq. Pissanganaq. Utaqqisinnaajunnaarpunga. Qaami, postkassinnguarput allagarsiivipput ammariaruk. Aajuna, tassa, ila, tassa nalunngereerparput maaniittoq. Ja, tassa, soo, unneqqaalaassavarput tassa, suli apuuttoqarnikuunnginnami aamma ajunngilaq, eqqissiilluta suli aallakaatitsinerit 19-it una ilanngullugu 20-t aallakaatittussaavagut, tassani tassa periarfissaqarpusi. Allakkat assitalerlugit aamma nassiussinissassinnut. Imaanngilaq sammisatsinnut attuumassuseqartut. Kisianni takusinnaavara illit misissuisimavutit, takunikuunngilakka, marsernikuunngilakka, piareersartinnikuuakka namminnguaq illit isumaga atorlugu. Marserpallaanngikkaluarlutit tassa pissangavunga, pissangaqataavugut aamma ilaa uagut. Ja, ja. Taava immaqa apersukannersinnaavakka immaqa illit nammineq naatsorsuutigisinnaasannik, soorlu oqartaakkunori. Nunarput tamakkerlugu. Aatsaannguaq takusoorpatit kisitsisit. Naa, marsinngilakka. Okay. Takusinnaavakka kisianni marsinngilakka. Aap, imaakkami eqqoriaatissavakkit. Siakarlutit illit soorlu nunatsinni. Una kialluunniit inuup misissorsinnaavai tassa stat.gl-imi, stat.gl-imi ukua kisitsisit pisassaapput. Taava apersorama 2018-imi peqarnersut suli naammassinngimmata. Taamaammat 17-ernisat massakkut kisitsisit paarivakka. 17, ikke 17. Nå, Angaju. 2017-imi gonorrhertut Angutit arnallu katillugit qanoq ilimagaajuk? Nakorsiartut paasineqarlutillu. Aap. Qiligassaqassanerpugut imaanngilaq eqqoriaannassavara torrutaasaannarlugu. Naa, nuannarinerussavara eqqoriaaguit taimaassinaaq uniorujorujussuaq. Nå, nunatsinni ila. Nunatsinni. 15-inik 65, tassa inersimasut, aap, inersimasut. Aap, aap. Naamik, tassa, tassami suusiaka, ajunngilaq? Aap, aap, tassami ila. 2017-imi. Kunorertut, kunore. 2000. Appasinneruvoq. Qujanartumik. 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 Tassami ila. Torrak, tassami qujanassusia. Naatsorsuutigisinnaanngaanniit appasinneruvoq. Tassa imaakkami 2017-imi kunorertut 1223-usimapput. Taakkua akornanni katillugu angutit 521-ullutik, arnat 702. Taava apererusunnalaarpoq, illit sooruna apererusuppakkit soormitaava una arnat amerlanerusut. Uanga, ja, tassa uanga taanna apeqqutinngortikkusuppara, angerlarsimaffimmi eqqartulaarsiuk, pissutigalugu angutit amerlanerugamik nunatsinni. Tassami taava soorlu angutit 3000 missaani amerlanerupput arnaninngaanniit. Taava ila. Soorlumi taava kisitsisaat annertunerulaassagaluartut. Ja, tassa killormorama ila. Ila. Ila tassa. Mianersornerusariaqarpusi. Mianersornerusariaqarpusi. Naamik, uanga una ilimagisinnaavara arnat nakorsiakulanerugamik angutininngaanniit. Aa, tassa uani allattorsimasut naapertorlugit. Aap, nakorsiarsimasut, allattorsimasut naapertorlugit aajuku kisitsisit paarisakka. Taava imaassinnaagami angutit amerlanerusut kisianni nakorsiarnikinnerullutik. Aha. Ila. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq. Ja. So. Nå, kunori pereerparput. Kunori illit ilisimasaqarfigiviuk suut ilisarnaataanersuut? Qanormaa. Naamik, oqaannarlanga naamik. Aap. Kisianni kunori, kunori. Naamik. Uanga misissuigama. Paasivara angutaaguni arnaaguniluunniit quigaannigooq qasilissuartarpoq. Okay. Aap. Tassa quinaveernarluni allaanngilaq, qanormaa. Quaqqutaatigut. Tassami ima soorlugooq imaattut aseqqukunik soorlu glassinik, igalaamernik quillutik. Aa, okay. Ja. Taava tassa taama, aap, utoqqatserpunga. Aap, taava tassa taamaammat ilissi qanoq pasitsakkussi ilumut immaqa nappaateqarlusi tassa nakorsiartassaasi. Kisianni taanna peqqikkumaarparput. Klamydia massakkut pissaagut. Klamydia illit taava eqqoriarpiuk qanoq nunatsinni arnat angutillu nakorsiarsimasunik paasisimallugu klamydiarlutik qassiunersuut? Aap. Ila oqassaanga, ilimagivara amerlanerusut peqqutigalugu soorpinerpoq klamydia immaqa ilisarnarnerugami. Immaqa siammaqqanerulluni ajoraluartumik. Kunormi amerlanerussapput. Kunorersimasut 2017-imi 1200-uppata. Aap. Taava 1860. 886. Aa! Ajoraluartumik amerlanerupput. Hej. Amerlanerujussuangajapput. Imaakkami 3447-usimapput. Au. Ila. 3400. 3447-usimapput. Nå, taakkunani arnat 2800. Suliuna, suliuna. Kikkut angutit arnallu qassiunersut avillugit taakku 3447 akornanni paasiniarumaarparput. Tassa massakkut kortfilmeqarmat takussaavugut. Okay. Tassa ullumikkut naatsukullumi filmimik takusaqarnissatsinnut tupinnanngitsumik nappaatit ukua eqqartortillugit taama tassunga tunngasumik videoaqqamik sananikuuvugut. Ja, ilisarnartortaqassagunarsuuvoq immaqa ilaatigulluunniit aamma aliikkutaanerusutut aliikkutassiaavoq. Soo. Taamaattumik qanoq atserparput una video? Uha. Ila. Atsinngilarput. Qanoq atsissavarput? Tassa ajunngilaq eqqarsaatiginngilara. Ila. Nappaatipiluit, kinguaassiuutitigut nappaatit. Aap. Hej. Naggat.gl. Takoriartigu. Stat.gl. Aluu. Uani kingullermi. Naa, ippa qassinik ingerlagavit? Uani nalunaaqutaqanngilaq. Ai, taakku aamma aallaqatigut arnat pingasut. Tamakkerik. Ingasaat. Joo. Naa, taakku pingasut. Atiluunniit naluakka. Kisianni ormuutigivakka. Ai. Oo, tamarmik aallaqatigorujoorpakka. Oruus, naamik, suli iluamik tusaqqinngilaq, aallaqatigorujoortuunatik aatsaat. Kaaluk. Ilimanaq weekendimiasaa. Kaa, ilaarulussaasi maani. Ingasaat. Ingasaat, qaa. Ila, eqqaalaarumaarpakka, ila. Imaluunniit takoreerpat, ha? Nalunngiligit? Qaa. Ingasaat, qaa. Imaattoq, tuttaqaateqqilaarsaannaannaarnana. Ingasaat. Ila. Tusaqqissaat. Hallo? Ja, tassa uaniina. Aa. Aa. Iluu. Nå. Okay. Okay. Aa, ajunngilaq, qujanaq sianeragit. Iluu. Nå, ajunngilaq, aap, qujanaq. Bye. Siaavulu. Aa. Hej, Nina. Hej. Hej. Imaattoruna. Sianerfigiteqqammertunga napparsimavimminngaanniit. Taava imaakkamiuna paasivisumik ilaqarnikuunanga tassani ilagippugut taamani. Taava imaat tassa sianerfigitittunga nalunarput pillugit imaat nakorsiarnikuugama ilagereerlutit. Tanillatissimavunga. Flamødiakkunorilu. Qangarsuarsuarlu ilagi uangaana alla ilagisimassavat. Nalunngilara ilinninngaanneersoq uanga illit ilagitinnak sivisumik ilaqarnikuunangalu, nalunngeqqinnaarakku misissortinnikuugama ajunnginnarlunga taava illit kingusinnaaq ilagivakkit. Nå. Neriuppunga allanik ilaqaqattaarsimassanngitsutit. Taamaanngippat sianerfigisaqattaartaarissavatit. Aap. Nå, qujanarsuaq, Nina. Ajunngilaq. Ja. Bye. Hallo, uangaasina. Illuarni sivikitsoq. Kahai. Klamydiarlunga kunoorpungagu. Oo. Ilumoortumik ai. Taava taakku pingasut ilagisakka. Eftermi. Sianerfigisaa maquiartorlunga la. Taannaannaruna imaattoq taakku sissuilaassavatit arnat. Sissuilaassavatit taakku ilaa. Aap. Sianeqqikkumaarpunga. Aap, aap, bye. Hej. Hej. Ilumut. Hvad så? Aa. Aa. Ja, aa. Illu. Aja. Ilumoortumik. Tissinarnerpaamik oqassaanga. Nakorsami sianerfigiteqqammertunga. Tunillatissimallunga. Kimittoq. Aqqalu. Ka eqqi. Hej, jeg kisimiittutut misigiunnaarpunga. Kisianni, hej. Hej, taavami taakku ilagisimasasi sianerfigisarniakka ammalluni. Ha? Ajooq, nå, ilinniutiginiartigu, Maajun, ajooq. Uanga qaammatit pingasulli qaangiupput. Ila. Ajooq. Nå. Tassa asu, mianersortassaagut ajorpoq. Qujanartiaannaqavi, alianaaqaatit. Bye bye. Kisianni nuannaaginnaq. Aap, utoqqatserpunga. Suminngaanniit nalussannginnakku. Aap, utoqqatserujorujussuarpunga, aap. Aap, tassa misissortilerpunga. Nå, Angaju. Aqqalukkut Ninalu. Takuagut, paasisaapput. Paasisaapput. Paasisaapput susimaanersoq. Imaat. Hej. Aqqalu paasisaavoq. Immaqa taamatut. Hej. Asuki, hej. Nå, tassa ima neriuppugut, taanna filmeerannguaq nuannarisimassagissi. Takoqqikkusukkussiuk, takusinnaavarsi Facebookimi iserfigilaaginnassavarsi video saqqummereerpoq. Soo. Taanna aallakaatitassiaq tamaat takunngikkaluarlugu videonnguaq tassa taanna tuulaaginnassavat. Soo. Nå, tassa aatsaannguaq eqqaasat, paasissavarput massakkut klamydiami arnat angutillu qanoq kikkut amerlanerunersut. Aatsaannguaq paasivarput. Imaanniakulaarla, inuit isumaqartarneq, qaperavit. Naa. Nalerisikkama. Hey. Piaarpi. Soo. 3447 akornanni klamydiartuni. Illit taava ilimagisinnaaviuk kikkut amerlanerunersut angutit arnalluunniit? Aatsaannguamik kunorortuni arnat amerlanerupput ilaa. Aap. Aap. Taava uani arnat aamma amerlanerupput. Ilumoorputit. Una uku kisitsisit tupannalaarput imaakkami angutit 1286. Ja. Arnat 2161. Taamaalilluni dobbeltingajaanik amerlanerupput. Dobbeltimik amerlanerupput arnat klamydiarsimasut imaluunniit nakorsiarlutik paasisimagaat klamydiartik 2017-imi. Ja, tassa amerlanerupput. Hej. Uanga tassani uanga tiorerivara uani tassa arnat immaqa nakorsiakkulanerummata angutininngaanniit. Taama ilumut tassami oqariartuutaalluarsoq tassami ila. Ila. Ilimanartorujussuuvoq angutit amerlanerugaluarlutik kisianni angutit nappaatillit ikinnerupput. Arnat arnaqatiminoortuuni arnat marluullutik pinnguarunik taamatut tunillaassinnaava aamma. Imaluunniit USB-stickimik ikkuteqqaartariaqarpa? Naluara. Ila, nalunaq. Nalunngikkussiuk aamma ilissi allassinnaavusi. Ila. Paasiniassavarput. Hej. Hej. Nå, tassa ajunngilaq. Taava gonorré pereerparput, klamydia pereerparput. Taama ulorianarnertaa. Suunukua ilisarnaataasartut klamydiaraanni? Immaqa aamma taamatut quineq, ha? Quinermik qasilittorujuk. Soorlu gonorrhémi. Misissukkakka malillugit ilaanni una ulorianaqutigisinnaasarivaa klamydiami sivisoorujussuarminnguit pigisinnaavarput nalullugulu. Bivirkningeqarani. Qanoq, malunnaateqarani. Malunnaateqarani. So. Taamaammat pingaaruteqarpoq ilissi isiginnaartusi inuusuttut. Pasitsakkussi imaluunniit ilaqarsimagussi, pooqarasi, eqqarsaatigiinnarnagu, aja nappaateqarnerlunga nakorsiapallallusi. Immaqaluunniit aamma haj. Ilaqarsimanngikkaluaraanni immaqa sivisuumik ila arlaatigut ila imaassinnaavoq pigisimagaat. Taamaappoq. Una aamma imaakkami klamydiarsimagaanni sivisuumik, naartunaveernermik aamma kinguneqarsinnaagami. Naartusinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaavoq. Aamma angutit. Angutit naartutitsisinnaajunnaarlutik. Aap. Taamaammat isiginnaartusi. Ila, nakorsiassaasi. Aamma ilaannikkut soorlu nalunngikkaluarlugu soqarasi nalunartut pillugit nakorsiallattaarluni aamma ajunngilaq. Ja. Ila. Oqarluaannarta immitsinnut paarilluartariaqarpugut. Suu. Tassa piffissaqaleraanni arlaatiulluni ila seqineq nuisalerpoq, inuuneq nuannersorujussuuvoq, taanna nuannernerusinnaavoq, nalunagu nappaateqarani. Immaqa nappaatit piinnarnagit immaqa aamma ila aaversilaarluni, D-vitamininit amigaateqalaarputit tunilaassavatsigut, friskiunerulaalissaatit, eqeersimaarnerullu. Taava tassa inuunerit, ilumut tassa. Assa, ilumut, ilumoorputit. Uanga Nuummut uteruma. Qaanaaminngaanniit. Aaversillunga immaqa tamaat tikkertikkukku. Suu. Qaa, ilumut. Suu. Taava aamma ila oqiliallassaat qamani immaqa arlaatigut eqqarsaatigineeqqat. Mutinngortikkusunut taanna ila soorlu paquminalaaraluarluni qanoq mutiuvoq inuk imminut paarilluartoq. Ilumoorputit. Mutiuvoq inuk imminut soqutigisoq, inuiaqatiminut aamma avatangiisiminut kiinnersinnaasut nuannersumik maligassiuilluni. Tassaavoq illit kalaaleq imminut paarilluartutit. Taamaappoq. Torrak. Torrassuaq. Uani issiassaanoortunga ila. Uangaana ullumikkut uani issiasunnga. Arnat amerlanerunngooq. Sa asiliuna. High five. High five. Nej, hej. Nej. Kammagippugut, suleqatigiippugut. Nå. Iluamigit. Iluamigit. Sikkerneq. Ilumoorluta, sassaffiaseqatigiilluta. Ila. Ja. Ajunngilaq. Tassa. Nammineerlunga aamma nakorsiarnikuuvunga siornatigut. Utoqqatserpunga. Tassami ila. Annikkusullugu ila. Isumaqarina aamma, makku immaqa nappaateqarneq imaluunniit nakorsiartariaqanngitsut, perfekt. Nej, nej. Nakorsiarnikuuvunga. Uangaasiit salloqittaarunaarnermut salloqittagaanikuuvunga. Taava ila arnerinikuugama, 2008, ni, tassa juulli, taava. Ukiut qulit matuma siornatigut tassa nakorsiaqqaaqqaarpunga. Oqaramiuk taanna ilaginikuusara, misissortittaartunga. Malugisaqarsinnaagamigooq. Okay. Uangaana malugisaqarnanga. Taava tassa imaakkamiuk taanna feriarami, juleferiarluni allami. Taava tassa misissortikkiartorpunga, aatsaat tassa misilittussaallugu ilaa massakkut quinnartarput. Taamanikkut ilaa tassa, naa iluanut, qalasiit iluanut, taqqamunga unniagooq tassa ersisaarpaanga kammalaatimma. Aap. Ammasunnguamut imaattoq, qanippa, qanippa. Naa, tassa ajoq. Taava kisianni ajornanngitsuara. Tusaavusi. Taava tusarnialillarpara ullut 14 matuma qaangiummata taamanikkut tusaaqarnanga. Tassa paasiniarunga. Soorunami sianertoqanngitsoq. Naa, takusinnaasama ajunngilatit. Soqanngilaq. Imaallaat. Taava paasisaaq taanna arnaq ilaa. Ja, ikiorpara. Sunaaffa sallulluni. Nammineq paasiniaannarlugugooq. Nå, uanga soqanngikkumavoq aamma nammineq soqarnavianngilaq. Taava illimmi taama misissortissanngilanga, malugisarlunga. Naamik, illit soqanngikkuit aamma soqanngilanga. Eller hvad? Taktik. Suu. Ajunngilaq tassa, suu, qujanaq oqaluttuaqarnit. Imaallaat immaqa aamma arlaata naluara. Kisianni peqquteqarpoq. Suu. Ajunngilaq. Tamanna peqquteqarpoq. Nå, tassa ajunngilaq, naammassinnginnitsinni syfilis eqqartorpallaatigut sukkasoorujussuarmik. Sukku tassami angulaq. Kisianni tassa syfilissi aamma qujanartumik ikinneeraapput. Eqqoriapallugu. 17-ernisaappat 30? 21. 21. Ja, ja. Pissutigalugu ila amerliartorsimassappata. Aap. Nutaarsiassakkooqattaariarmat una ila. Aappi. Ippassaq aamma qassit 70 80. Soo. Missaani. Kisianni. Ja. 21. 21. Tamatuma 17-imi. Angutinit amerlanerupput. Ilumoorputit. Aa, ila. Soo. Akerlianik imaattorniarna. Uhatata. Ja, ja. Angutit soorlu arnat qulingiluat. Aa. 2017-imi. Wow. Ja, ja. Nå, tassa ullumikkut, Una eqqaalaarusukkiga, ila piffissaq kingullermik syfilis eqqartorneqarpallaaqimmat. Aap. Tusaannarlugu ersinartorujussuupput imaluunniit ila, what? Kanngunarpoq syfilisserluni. Immaqami taama eqqarsarnarpoq. Kisianni ammasumik eqqartortariaqarparput. Syfilisseraluaraanni katsorsarneqarsinnaavoq. Taama tusarpara. Aap. Aamma ajortuunngilaq. Taamaappoq. Paasinialaarnikuuvunga nammineerlunga. Ila. Aap. Soorunami ernumatsaannarnartarami. Aap. Ila, stadia pingasuuppunngooq, en, to, tre. Tre ajornerpaagunarpoq, taava et-iarnigunarpoq. Aap. Taava kingunera assigiinngitsuusarsinnaapput. Naa, uangaluunniit misissuinanngilaq ila imminut soqutigigama. Aa, mutiugama. Naa. Hej. Kisianni tassa stadia assigiinngitsuupput. Aap. Tassa ajunngilaq ilumut oqarputit, paquminartuutissanngilagut nappaateqarussi ajunngilaq aamma ammasumik eqqartornissaa pingaaruteqarpoq. Aamma allatut ila what not to do, inuusuttoqatisi allat immaqa ilissi maligassuisinnaallusi. Ila. Sure. Nå, tassa ajunngilaq ullumikkut taakku qaqikkusutagut, ima uanga qaqikkusutakka, tassa kinguaassiuutitigut nappaatit. Imaallaat aamma paasisaqalaarpugut 2017-imi kisitsisit qanoq isikkoqarnersut. Ukioq kingulleq, tassa 18-aaqqammerpoq ila, saqqummilerunnarsissipput STAT.gl-imi ukioq kingulleq misissuinerup, suu, inerneri. Aap. Malinnaavigineqaannarsinnaapput. Suu. Taava tassunga kingulleq, asanninneq ila, asannilersoqqanik maani sammikujunneq, tamakkuninnga kinguneqapilussinnaasarpoq. Kisianni aamma asanninneq nuannersuuvoq. Taamaappoq. Illuatungaa eqqaamasariaqartigu. Suu. Sapaatip akunnera tulliani. Anguu Lennert Sandgreen uani Issiavimmiilerpat. Issiavi salitsilaarlugu immaqa. Sapaatip akunnera tulliani. Februar 13-ianni sammisassarput tassaavoq Valentinsdag. Ja, nalunngilara immaqa isiginnaartut ila, uanga Valentinsdag sussaatsigu kalaallit uagut taanna pissuserinngilarput. Ule. Ilaasa atugarivaat, ilaasa atugarinngilaat. Ila upperisarsiortuupput, ila upperisarsiortuunngillat. Aamma nuannarinngittut ataqqisaqarpagut ajunngilaq. Asanninnerumana silarsuaani. Ajorisassaanngilaq taanna. Aap. Ila. Taamaattumik sapaatip akunnera tulliani, pingasunngorpat tulliani, isiginnaaqqikkikkina. Tassani Valentinsdag sammissavarput. Suu. Taamaappoq. Illinnguaq aamma immaqa asanninnerup tungaatigut oqaluttuassaqaruit immaqa asasannut kærlighedserklæring. Suu. Suu, immaqa pilaarniarlutit allaffigisinnaavatit tassa Facebookimi Senior WOWOW tassunga iserfigeriarlugu imaluunniit allagarsiivitsinnut tassa wowow@knr.gl-imut. Qilanaarnaq neriuppugut allalaarumaartusiluunniit. Naammassinialerpugut. Suu. Nuannaraluaq. Eqqaamallugu ullumi takutitarput taanna videorannguaq nuannerpallaaqaaq Facebookimi qupperneq iserfigeriarlugu takoqqinneqarsinnaammat delerusukkussiuk nuannertigisoq. Ila. Suu. Taamaappoq. Hej, Nikolaj. Ajunngitsukulussaasi pingasunngorpallu takujumaarpugut. Attulaannga takussavat, takussavat. Attunngitsunga. Uanga Qaanaami inuugguit. Hej, Nikolaj. Laaka, uanga Qaanaamiikkama. Takussavat. Takuss. Adios. Aa, allattoqarsimavoq.